Gida dø í rì nø kadvp kí lv́ng pv̀ng yv̀ngshà. Màílé, rvmè tè dungø nø màílé lv́m nvng tè nyàm lv́ng. Kwa yarì wa wa mvkø nò nìgø. Wekí dòrò dvyó rì nø lv́ng yàng we rì pukí mvkø nò. Kí taq lv́ng nø bvdó dv́m mvgaq í rà yv̀ng kí wa jø̀m. Tiqpv̀n we vzv̀ng kaq Rvwàng rì nø we music nvng sing dø nø kapà rì lv́ngshàng shini mvnoqshì lvpat taq. Mvnoqshì lvpat taq nø dòrò rì mvnvng pà pà bishøm bimán nø lv́ng yàng lù yàng svng bì. We ngà dv̀ngkung shaq rì pìlá høq shvngbe lv́ng yàng. Tiqpà pà cè mvngū shv́m í pà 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 í daq kènø wedø cè mø nò wà pà wedø rì nø mvdø̀ng lv́ng yà. Í we mvnoq noqshì lóng yà kí svng wa vsìng wa lá we nø mvrìng nvm taq. Noqgø nø sìng rì wa lv́ng yà. Sìng nø svng golv́m dvpvt wa. Tèlé sìng svng tvkømlv́m lvkvt nø. Kvt nø noqgø wàílé wa. Svra chø̀m kí mø nò. Nvmlat dvgvp nø vsvng chø̀m taq vní we svra rvp gàlì noqgø wàshv̀ng. Mvmé nøng noqgø pungwà nøng chuqshvngøt nøng lérì mèpvng wa noqgø cènø kàgà gà. Mvmé vsvng yá jv́n jv́n jè 50 jv́n lòng yv́ng kì wa wa. Daq taq gvzà noqgø dìlv́m gvzà bál yv̀ngshà nø wedø rvmá hv́ng rvgaq kí gø noqgø wàlv́m yaq nø wedø svma gá kènø wedø eweri gø shv́n cè shø̀n dø kø. Wedvgvp nø gvzà mvzuq shvlá wvng svng gvzà lùlàng shvlé nø bál dvgvp nø. We shø̀lshú gø lvbán shø̀m yàó, lvbán chuq yó, lvbán yaq nø. Churit lv́m mèmí nø. Lat lat nø mèdè dø shìnøng nye. Wa kí nø. Rvmá kí svmaq gá dø gá dø. Shvngbe dvzaqshì lòe. Wekvt sura we nø zvngma mvtaq rì chuqshì. Wekí vjà maq nø vdè chø̀mvng gø màkvt. Wekí svmaq cǿshì gǿ nø kaq dvngí. Dìraq kvt nø nali nali dvgø tiqcé dvgaq kèní wa kø̀ mì kvt nø. Latdøng mvlung latdøng mvlung dvgvp høq nø gúrì ò yv́ng gø wa kà. Wedø dvgø pvng tiq gø gø pvng mvkvt dì lò. Za gø gø wa mvdì. Wedø wedø gvp nø jèbal yà. Gvzà nøt shø̀mlv́m vl yàng kà íe. Nø góng svng nø adø tvng gø bal. Wedø gvp nø kadø lvbán ni kadø dø wáshì wa shvngbe. Lvbán ni nø wá mv̀ng wúm nø gvp bv̀nlì màng kí nø mèdì nøng ni wa gvzà dvkvt mò chá. Zá chvk nø í gø wa dì yàngì. Wa dø nø mvdì yàngì. Wekvt nø wedø shǿngrì pàrì wa dø rǿm mvdaqí. Wedø rì pà gø shǿngzvp gø ang gø angvtshì shaq vle lé. Wenø wedø rvt mvdaq. Wekvt nø shaq kí dø pàrì gø lvbán ni pvtuq shvt mvdaq. Wa rì wedø rì dèkán. Wedø rì nø pòng gø ré mèlá nø lvbán ni gø nø gú tiq chø shø̀n zí kà pèt vbò. Tiq chø pèt vbò. Angái kaq ni shø̀n zí kà rvt nà mvngà. Wa. Wekvt nø rá wedø wa mò rá lvbán yv́ng ya zv́ng wa lé wedø. Wekvt chv́n nø wedø dø gø wedø cin nà nø wedø lé nø gú yv́ng a chang. Wekvt nø rá angái wedø dø kè rá lvbán ni wedø anøng kè mø nø kàrì mø nø svng wedø shv̀m nà kè wedø gø hang dø wedø hang mè. Wedø nø shaqré pèlá shaqré mèlá. Kv́n we lvbán ni ròshì. Wedø rì yà. Laqyà taq gø nøt mvcø̀n taq kèní gø shø̀n we kà taq gø gvdá shvdikshì nø vl yà ngì kà íe o. Wervt nø kvt dèní lá cøp we lá nø cì nø kàngmaq màkv́m nø nø shì chv̀n gø nà mí mèzí kè nø ngà lò nø ngàí werì shá ngò shá ngò rvt nø. Vlò kà lè dvgá nø mú nì vlà lò. Dø kadø kv́m nø màwa nø kadø wa shø̀n nv́m lò. Shø̀n shvlá mà mà shvlá. Wedø kv́m nø kàngé tèlò nø kadø gø nøng mèí shø̀n màshvlá. Wervt nø kà lùlàng cèrì pè maq wedø kàng maq gvray kaq shvlá màtoshì ke shì yà ngì. Wa rvt kà wedø mèshø̀n nøng ni wa wedø gø ngà gvzà ngà nøt taq. Kàsí wedø shø̀n vlé shì ma gvzà ngà nøt taq mvgvr kà lè. Pà ni zvng bøng ngcèng kàng maq kàtán dø kv́m nøt taq í yà wang. Ngàí shá ngò. Angmaq kv́m nøt rì. Gvray kaq kadv́ngte gø ìshà. Wang. Shø̀n vlé bó rì høq vroqshì. Dèní yarì loq vroqshì ma. Màroqshì pè kvt. Màroqshì, tiq go shvbøn gà roqshì we nø màroqshì. Taqkvn kvmcè tiq kacè vlé bø̀n dv́ngà roqshì yàng. Wedø rø kadø wa ló kv́mnøt mè muqlàng mvdv̀m dv́m gø nø kadø shø̀n màshìlá. Wervt nv̀mlat ni la shaqré shaqdvng ni kv́mnøt. Wervt dèni dè namaq kàmè tánøng wedø kv́mnøt rvt. Shìlv́m nøng gø vlutnøng e. Dvshàlv́m gø nø shvt wedø kv́mnøt. Rvt nø íe wvng e kvkvt shø̀n nò nø we ong íe. Tiqmaq nø tá mvnø shì nø wedø í nø gø ang mvn mvshore íe. Wedø kv́mnøt nø katiq nø mvn mvzí kì kà. Rvt nø ngàí gvzv̀ng nø mvzí ngòe. Anøng lé wa wedø dvmlún daq kà. Kàngmaq kadø dø shø̀n yàng. Shvmán dø̀nggǿng kà zí yv̀ngshà rì lé o. Wekvt vpè maq kadø dø shvmán dø̀nggǿng kà zí yv̀ng. Werì akvt dvdvm lóngà nø. Werì nø nà akvt ngà yv́ng kí nè tong. Vtom lú nòe wvng ngà werì. Zvng tiq kvt shø̀n ong we ngà yv́ng kí vtom lú. Werì. Akvt ngà mvyá dø shvmán dø̀nggǿng kà zírì rá. Ngà cèrì ngà maq plip rá rì nø jø̀ngjǿng shvngbe gǿ rá mvgø tøgø gø nà tom lún daq. Iwe màhǿ mò rì nø, kàng maq júr shvmán kà pè maq gø wa nø mvshá daq. Ngà dø rvt lú nò, dø rvt íe, wa we dø kuwa cing daq. Ngàí nà dø yadv́ng cín nò dòng daq lét. Taq dø dvm wa dø jø̀ngjǿng rvt rvt nà. Wedø í daq wa dø. Wedø daq wedø ngø̀shø̀n nò nò. Shaqré, o, shvmán kà. Rø lòng, rø e vlv́m ma. Dø dønge wa. Dønge. Shaqré shvmán kà nø jø̀ngjǿng dønge wa lòng. Kàgvp angli taq gø, Abraham maqí angcè maq svng shvmán nà yà ngà. Lòng døng yà ngì dø, dèni la shaqré rì o, shvmán kà gø, wedø døng kà íe o. Dønge wa ngà, ngà nø daq kvt tong yv̀ng kà. Ngà í yà daq høm nà gø yv̀ng kà, o. Wervt nø, vsvng lvpat nø, dv̀ngku dvpvt gø, vsvng lvpat gø, tiq gǿ gǿ nø 30 nǿng shìe, tiq gǿ nø 50 nǿng shìe o. Iwe 30 nǿng shì rì nø, angpè angmè shvmán kà màtó, vtoshì mvlún. Nòe dv̀ng íe, kà shvtǿn lè o. 40 nǿng 50 nǿng dvgvp shì rì nø, tiq gǿ gǿ nø tiq òng nø vtoshì lú nò we. Pè mè shvmán dvgǿng kà í we to, í pà íe wa nø dvdvm bvlú nò má mvshá íe. Ngà we dí rvt nø lú nòe. Ngà we dí rvt nø, íe, ngà gàm íe, wa vtoshì má mvshá. Yv́ng kè 60 nǿng í rì nø, o, kàng maq we dø yà shø̀n yà ngòe. Vpè maq we dø shø̀n yà ngòe. O, wedø yòng nø, adø yòng svng. Í dá lè we lú dá wa. Dvgv̀ng daq daq wedø. Cíngì kà lè ngàí wedø kvt. Yv́ng lú nò kà lè wedø gvzà. Wervt nø, o, ong pè ong mè. Ang cìgàng shvmv́ng kà jø̀ngjǿng. Mànè, wvng ngàí shvnú nø. Ngàí yà dø. 60 nǿng vdòng taq. Vhv́m ò yv́ng kèní, shvmán dvgǿng kà zǿng yv̀ngà rì. Nvng wa dø, vbóng dø yv̀ng mvyòng rvt nø. Wedø shø̀n nò nò kà yv̀ng. Shvkse, vl kà íe. Shvkse, vl íe wa. O, yalvng yadø, svra tìngí, gø, mè dvdvm rø nò dv́ngte shø̀n dø. Wa lòng. Mvme dvdvm lú nò dv́ngte ngí gø shø̀n bǿngà í we. Shø̀n nò rvgá gø ngàí gø táng yv̀ngà rì shø̀n nò we rì té kà nø íe. Vhǿm mò we nø kàngte nø màtiq òng wa í rvtnø. Táng yv̀ngà rì rvtnø. Tiq òng we nø svng màchøp dø í we rì shø̀n nø dø we gø dal bø ní. Inìgø jø̀ngjǿng vshá nøng rì nø ècíng ashà wa kà tiq kà nímshì mvyǿnge. Iwe shø̀n bǿngà rì kí té kà nø jø̀ngjǿng ngà vnàí ni táng yv̀ngà rì. Shaqré rì. Iwe kadv́ngte nø damà yvpshì ni wvng dvdvmò nø nøttǿng kvmvm shaq daq we shaqré shaqtvng rì shø̀n nò. Shø̀n yà ngà kà rì ni rvtnø. Ngà gø ayá rì nø kadv́ngte nø màshé døng nàí yvwvng ngà gø kv́me. Weyarì gø gø téwa, tiq gǿ gǿ tiq dang dang kùngà lú mvyǿ rì nø wedø nø tiq gǿ gǿ nø kùngà lúshì dv́ngkà lúshì. Leq lún nøng. Weyv́ng kí nø a tiq lòng nø svmaq dèní laó nø lvpat shv́ró nø màbóng darió nø wa nøng nìgø wedø saláng dv̀ng íe mvrà tiqlap kaq svng íe dv̀ng íe. Iwe vjú vle wa lòng nø wedø kagǿ kadang kùngà lushì lúne tá bǿ nøng nígø kùngà lushì dugǿ gø leq lushì yv̀ng wang nø shènò ká íe. Shvngbe tá lúnøng shvngbe svng gø pàmrà svra tìng svng gø gvzà oqà íe pàmrà. Gvzà oqà íe dé ìní kø tvn mèpvng lá dvgá dang rì lá dvtut shòe gvzà oqà íe lé ìní. Shvlá íe lé.